Райдайӕм уӕдӕ ахӕм хабӕрттӕ. Дойаты Хъазыбеджы снысан кодтой Цӕгат Ирыстоны ӕрдзон ӕвӕрӕнтӕ ӕмӕ экологийы министры хӕдивӕгӕй. Республикӕйы культурӕйы министры фыццаг хӕдивӕг та ссис Мамсыраты Сослан. Ахӕм ивддзинӕдты тыххӕй фехъусын кодтой абон Цӕгат Ирыстоны хицауады радон ӕмбырды. Ныхас ма дзы цыд, йӕ цӕрӕнбынатӕй нӕбары чи сыстад, уыцы бинонтӕн хӕдзӕрттӕ радих кӕныны хъуыддагыл. Республикӕйы арӕзтад ӕмӕ архитектурӕйы министры фыццаг хӕдивӕг Бититы Ромеойы ныхӕстӕм гӕсгӕ, 2010 азы хӕдзар балхӕнынӕн сертификаттӕ ратдзысты 130 ахӕм бинонтӕн. Уыцы нысӕнттӕн радих кӕндзысты 384 милуан сомы. Хӕдзӕрттӕ балхӕнынӕн сертификаттӕ чи райсдзӕн, уыдоны номхыгъды ис Чернобылы атомон станцӕйы радиацийӕ хъыгдард баййафӕг адӕймаг дӕр. Хицауады ӕмбырды ма дзырдтой цӕрынӕн хъӕугӕ ӕппынкъаддӕр ӕхцайы бӕрцы тыххӕй дӕр. Республикӕйы фӕллойы ӕмӕ социалон рӕзты министр Хуыбаты Барис куыд фехъусын кодта, афтӕмӕй 2010 азы фыццаг кварталы хойраг фӕзынаргъдӕр ис. 2010 азы цыппӕрӕм кварталимӕ абаргӕйӕ фӕлхасадон чыргъӕды аргъ сырӕзт цыппар ӕнӕхъӕны ӕмӕ ӕвддӕсӕм хай проценты. Уымӕ гӕсгӕ цӕрынӕн хъӕугӕ ӕппынкъаддӕр ӕхцайы бӕрц дӕр хицауад фӕфылдӕр кодта. Бафтыд ыл 421 сомы. Афтӕмӕй ныртӕккӕ иу адӕймагӕн йӕ бӕрц схызт 9435 соммӕ. Цӕгат Ирыстоны экономикон рӕзты министр та фехъусын кодта, нӕ республикӕйы инвестицион хъалонты ӕппӕрст хай сфидар кӕныны закъоны проекты тыххӕй. У нас есть юридические лица, плательщики налога на прибыль. Налог на прибыль в размере 20% от прибыли. Он подразделяется на две части, на федеральную часть и на республиканскую часть. Федеральная часть может быть освобождена полностью, в республиканской части как минимум 5% из 17, которые приходятся на республиканскую часть, необходимо будет оплачивать. Вот на остальную сумму может быть уменьшена налоговая нагрузка на предпринимателя, на предприятие, если это предприятие осуществляло вложение в свои основные средства. Причем я хочу еще пояснить, что по итогам прошлого года выплаты по данному виду налога в бюджет республики составили около 1,5 миллиардов рублей. Из этих выплат где-то порядка 260 миллионов рублей относятся к консолидированным группам налогоплательщиков, на которых данный налог не распространяется. Помимо этого, мы в своем налогопроекте предлагаем определить категории, на которых также дополнительно не будет распространяться данная возможность совершать налоговый вычет. Это организации, которые производят алкогольные, слабоалкогольные напитки, табачные изделия, обеспечивают электроэнергией, газом и паром, занимаются торговой и оптовой, торговой деятельностью, в том числе розничными и оптовыми продажами, а также занимаются финансовой и страховой деятельностью. Цалдӕр боны размӕ нӕ республикӕйы цы тыхджын дымгӕ ӕрцыд, ууыл адӕм уӕлдайдӕр шофыртӕ куы ахъуыды кӕнынц, уӕд сӕ зӕрдӕтӕ бариссынц. Фыдбылызтӕ дӕр дзы куыд нӕ рцыдаид, иу сылгоймаг фӕмард, бӕласыл кӕй рафӕлдӕхт, уый тыххӕй. Ацы цау ма иу хатт равдыста адӕймаг ӕрдзы раз ӕдых кӕй у. Тыхджын дымгӕ ӕмӕ тӕрккъӕвдатӕ чысыл зиан не рхастой Дзӕуджыхъӕуӕн. Горӕты администрацийы куыд фехъусын кодтой, афтӕмӕй кӕцыдӕр уынгты дымгӕ афӕлдӕхта 60 бӕласӕй фылдӕр. Уымӕй уӕлдай ма тыхджын дымгӕйы аххосӕй электрон тыхы телтӕ дӕр аскъуыдысты. Иуӕй-иу районты цӕрджытӕ ӕнӕрухсӕй баззадысты. Дзӕуджыхъӕуы администрацийы сӕргълӕууӕг Ӕлбегаты Барис нын куыд фехъусын кодта, афтӕмӕй горӕты разамынд ӕмӕ коммуналон службӕтӕ дымгӕйы фӕстиуджыты фылдӕр хай ныридӕгӕн аиуварс кодтой. Ирыстоны цыди стыр дымгӕ Дзӕуджыхъӕу ӕмӕ дуне бӕлӕстӕ фӕлдӕхтысты, электрон тыхы фӕрӕзтӕ дӕр фӕкъаддӕр сты, уый тыххӕй ма бирӕ телтӕ тыд ӕрцыдысты. Мӕ сӕ тагъд нӕ бон куыд уыди, афтӕ сӕ цыбыр рӕстӕгмӕ сӕ фылдӕр знӕггад цы рхастой, уыдон цыбыр рӕстӕгмӕ сарӕзтам. Фӕлӕ ма дзы баззади бирӕ аразинаг ӕмӕ сӕ, ӕвӕццӕгӕн, абон изӕрмӕ иууылдӕр фӕуыдзыстӕм. Баззади ма бӕлӕсты ахурхын хъӕуы, раласын сӕ хъӕуы. Что МРСК-йы организаци чи у, уыдон дӕр архайынц ӕмӕ абон семӕ ныхас кодтон ӕмӕ сӕ хъуамӕ изӕрмӕ фойсӕг сты. Дондзӕуӕнтыл архайынц, ног техникӕ ӕлхӕд ӕрцыди. Ныртӕккӕ Кусын Салагир районы, стод рацӕудзысты Дзӕуджыхъӕумӕ ӕмӕ доны былтӕ сыгъдӕг кӕнын байдайдзыстӕм. Ӕмӕ сӕ фӕззӕгмӕ хъуамӕ фӕуӕм уыцы куыстытӕ. Уӕрӕсейы ӕнӕмӕнг медицинон фӕдзӕхстады фӕткмӕ бахастой ивддзинӕдтӕ. Уый тыххӕй фехъусын кодтой барадон хъусынгӕнинӕгты официалон сайты. Документмӕ гӕсгӕ низты ныхмӕ профилактикон куыст поликлиникӕты фӕкарздӕр кӕндзысты. Зӕгъӕм, дыууӕ азмӕ Уӕрӕсейы цӕрджытӕ иууылдӕр хъуамӕ ацӕуой диспансеризаци. Хроникон ӕгъдауӕй рынчыныл кӕй банымайой, уыдоны дзӕбӕх кӕндзысты диспансерон ӕгъдауӕй. Ӕдзух ӕм дохтыртӕ дохтыртӕй уыдзӕн цӕстдард. Се нӕниздзинад та сын бӕрӕг кӕндзысты афӕдзмӕ цалдӕр хатты. Куы йӕ ферох уа, уӕд та, уӕд та йын иуӕй медицинон кусджытӕ йӕ зӕрдыл ӕрлӕууын кӕндзысты. Кӕд ӕмӕ уыдонӕн сӕхицӕй айрох уа, уӕд хъуамӕ цырд фӕлӕууой медицинон фӕдзӕхстады компаниты минӕвӕрттӕ. Лӕггӕдты хӕрзхъӕддзинады хъӕзтытимӕ дӕр кусдзысты ӕнӕмӕнг медицинон фӕдзӕхстады уӕнгтӕ. Ӕппӕтуӕрӕсейон наукон-иртасӕн фӕллойы институты кусджытӕ республикӕйы куыстдӕттыны комитетимӕ бафыстой бадзырд. Амынд дзы куыд ис, уымӕ гӕсгӕ дыууын ӕстӕм майӕ ӕртынӕм маймӕ комитеты кусджытӕ ацӕудзысты ахуыртӕ сӕрмагонд программӕтӕм гӕсгӕ. Куыд зӕгъынц, афтӕмӕй хъуамӕ фӕцалх уой адӕмӕн паддзахадон лӕггӕдты фӕлгӕты адӕмӕн куыст дӕттыныл. Хъуамӕ уыцы куыстӕн базоной йе ппӕт сусӕгдзинӕдтӕ дӕр. Уымӕй уӕлдай ма се ргом аздахдзысты, йе нӕниздзинад цауд кӕмӕн у, ахӕм адӕмӕн дӕр куыст дӕттынмӕ. Дыууын фарӕстӕм мӕй та комитеты службӕ ӕрныхас кӕндзӕн медикон-социалон иртӕстытӕ аразӕг куыстуӕттимӕ ӕмгуыстады фӕрстытыл. Ахуыртӕ сарӕзтой фӕллой ӕмӕ социалон рӕзты министрады, йе нӕниздзинад цудыд кӕмӕн у, уыцы адӕмы реабилитацийы программӕйы фӕлгӕты. Инвалидтӕн фӕзындзӕн ног лӕггӕдтӕ. Хуыйны сопровождение. Куыст агургӕйӕ сӕ ныххуыс кӕндзысты комитеты уӕнгтӕ. Уыдон сын хъуамӕ сӕ уаргъ фенцондӕр кӕной. Цавӕр мадзӕлттӕй пайда кӕндзысты ӕмӕ куыд кусын хъӕудзӕн, уый та комитеты кусджытӕ базондзысты сӕрмагонд ахуырты. Ӕфсӕддон комиссариатмӕ афойнадыл чи не рбацӕуа, уыдоны фидын райдайдзысты. Уыдон фидын райдайдзысты ивар. Уый тыххӕй хъусын кӕны информацион агентад ТАСС. Уӕрӕсейы хицауадмӕ уыцы хъӕппӕрис бахаста ӕдасдзинад хъахъхъӕнынады министрад. Ныхас цӕуы медицинон ӕркастмӕ ӕнахадгӕ ӕфсонӕй цы сидтон не рбацӕуа, уыдоныл. Ивары бӕрц 500 сомӕй 3000 сомы онг фӕфылдӕр уыдзӕн. Ивар кӕндзысты йӕ цӕрӕн бынат кӕнӕ йӕ куысты бынат чи аивта ӕмӕ ӕфсӕддон комиссариатмӕ бӕлвырд ӕмгъуыдмӕ чи нӕ фӕхабар кодта, уыцы сидтонты. Чи ӕрбасатар ис ӕмӕ ӕндӕр бӕстӕмӕ чи алыгъд, закъон уыдонмӕ дӕр хауы. Ӕдасдзинад хъахъхъӕнады министрад ма фӕнд кӕны, йе фсӕддон билет чи фесафа, уыдоны дзыпп дӕр 3000 сомы раафтид кӕнын. Архонкӕйы станицӕйы ӕрӕмбырд кодтой спаржӕйы фыццаг тыллӕг. Йӕ хуымтӕ йын хӕдзарады байтыдтой афӕдзы размӕ ӕмӕ сын ныр сӕ хъӕздыг дзуаппӕй зӕхкусджытӕ баззадысты разыйӕ. Куыд зӕгъынц, афтӕмӕй, дам, суанг мыггаджы зайӕгойтӕ кӕмӕй балхӕдтой, уыдон дӕр дисы бафтыдысты. Ирыстойнаг зӕххыл спаржӕ фидар фӕхӕцыд. Ӕдӕппӕтӕй йӕ хуымты фӕзуат хӕццӕ кодта 65 гектармӕ. Утӕппӕт тыллӕг сӕ бахъуыд къухӕй ӕмбырд кӕнын. Уӕззау техникӕйы спаржӕйы хуымты мӕнӕ-мӕнӕ не спайда кӕндзынӕ. Арӕхстгай йӕ ӕмбырд кӕнын хъӕуы. Цы билцъытӕ ӕруыгътой, уыдоны бӕсты ног зайӕгойтӕ сӕхиуыл схӕцдзысты ӕмӕ та ног тыллӕг цӕттӕ. Хорз ма уый у, ӕмӕ зӕхкусджытӕ химион буаргъӕдтӕй кӕй нӕ пайда кӕнынц, ӕрмӕстдӕр ӕрдзон хъацӕнтӕ. Иу гектарӕн ӕрӕмбырд кодтой тыллӕджы тоннӕ ӕрдӕг. Иннӕ аз, дам, уыцы нымӕц уыдзӕн дыууӕ хатты фылдӕр. Кӕмӕй ауӕй кӕной, уый дӕр ссардтой. Спаржӕй фыццаг тыллӕгыл сӕхи амардтой бынӕттон хӕрӕндӕттӕ, уӕдӕ дзы дзӕвгар хай та Мӕскуымӕ арвыстой. Ныр акӕс-акӕс кӕнынц Уӕрӕсейы арӕнты ӕддӕмӕ дӕр. Ӕмӕ ма уын цыбырӕй зӕгъдзыстӕм республикӕйы цы рцыдис, уыцы хабӕртты тыххӕй. Боны информацион хъӕздыг ӕвӕрӕнтӕй равзӕрстам иу цалдӕр, цымыдисагдӕр нӕм дзы кӕцытӕ фӕкастысты, уыдон. Уазиты Зӕлинӕ сӕ сасирӕй лыстӕг балуӕрста. Мӕздӕджы район Дзӕуджыхъӕуимӕ цы фӕндаг сбӕтдзӕн, уый аргъ у дыууӕ миллиард сомы. Уый тыххӕй хъусын кӕны Цӕгат Ирыстоны фӕндӕгты хӕдзарады комитеты сӕрдар Солиты Тариэль. Хъусынгӕнинаг апарахат кодта агентад ТАСС. Ацы аз арӕзтадон хӕстыл бахардз кӕндзысты 334 милуан сомы. 2009 азы та иу ӕнӕхъӕны ӕмӕ ӕстдӕсӕм хай миллиард сомы. Арӕзтадон куыстытӕ цӕуынц нӕ бӕстӕйы президенты уынаффӕмӕ гӕсгӕ. Сӕрмагонд бадзырд Уӕрӕсейы транспорты министрад бафыста Росавтодоримӕ. Ӕппӕт куыстытӕ дӕр сӕххӕст кӕндзысты 2009 азмӕ. Фӕндаджы дӕргъ уыдзӕн 67 километры. Ныртӕккӕ Мӕздӕджы районмӕ бафтӕн ис ӕрмӕстдӕр Мӕхъӕл ӕмӕ Кӕсӕг-Балхъары республикӕтыл ацӕугӕйӕ. Йӕ дӕргъ у 134 километры. Раздӕр ма нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг куыд фӕбӕрӕг кодта, афтӕмӕй Мӕздӕджы районы цӕрджытӕ Дзӕуджыхъӕумӕ ссӕуыны хъуыддаджы ййафынц къуылымпытӕ. Ӕмӕ ма Мӕздӕджы районӕй иу хъусынгӕнинаг. Республикон бюджеты фӕрӕзтӕй Мӕздӕджы къохы аразын райдыдтой сӕрдыгон дзӕбӕхгӕнӕн комплекс. Дугъы уайынӕн фӕндӕгтӕ, алыхуызон хъӕзтыты ӕмӕ футболон фӕз, трибунӕтӕ сӕдӕ бынатимӕ, гом арвы бын тренажертӕ. Бынӕттон администрацийы уӕнгтӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй арӕзтадон куыстуат ныридӕгӕн снысан кодтой. 2009 азмӕ ацы хъуыддагыл кӕронмӕ бакусдзысты. Хуссар Ирыстоны сӕйраг тӕрхондон кӕронмӕ каст фӕцис парламенты ӕвзӕрстытӕм, ӕвзарӕн къамис цы депутатты нӕ бауагъта, уыдоны курдиӕттӕм. Уый тыххӕй информацион агентад Ресӕн фехъусын кодта тӕрхондоны пресс-секретарь Тедеты Зӕринӕ. Куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй депутаттӕм кандидат Косты Ӕхсарбеджы курдиатӕн разы нӕ загътой. Къӕбысты Георгийы та ногӕй кандидатты номхыгъдмӕ бахастой. Ӕдӕппӕтӕй тӕрхондонмӕ балӕвӕрдтой 12 курдиаты. Уыдонӕй дыууӕйӕн загътой разыйы дзуапп, дыууӕ курдиаты та фӕстӕмӕ сӕ хицӕуттӕм арвыстой. Ӕнахъом сывӕллӕтты хъуыддӕгты фӕдыл инспектортӕ скъоладзаутӕн радзырдтой, ӕфсӕнвӕндаджы цур хи куыд даргӕ у, уый. Акци «Безопасные каникулы», зӕгъгӕ, Дзӕуджыхъӕуы сарӕзтой ӕнахъом сывӕллӕтты хъуыддӕгты фӕдыл къамисы хъӕппӕрисӕй. Мадзалмӕ ӕрбахуыдтой заводы поселочы администрацийы кусджыты ӕмӕ бынӕттон скъоладзауты. Ахуырдзаутӕн радзырдтой ӕфсӕнвӕндагмӕ хӕстӕг ӕдасдзинады домӕнты фӕтк. Фӕлладуадзӕн бонты сывӕллӕтты фыдбылызӕй бахизын пъӕлицӕйӕгтӕ нымайынц ахсджиаг хӕсыл. Барадхъахъхъӕнджытӕ сывӕллӕттимӕ бацӕттӕ кодтой ӕфсӕнвӕндаджы цур хи куыд дарын хъӕуы, уыимӕ баст цӕстуынгӕ ӕрмӕг. Пъӕлицӕйӕгтӕ практикон хуызы равдыстой, рельсытӕм хӕстӕг хъазын тӕссаг кӕй у, уый. Июны райдиан «Русские сезоны», зӕгъгӕ, проекты фӕлгӕты Германийы Дрездены музыкалон фестивалы Гергиты Валерийы разамындӕй Мариинаг театры симфонион оркестр ратдзӕн концерт. Ӕртыккӕгӕм июны Берлины концерт Хаусы стыр залы оркестр акӕндзӕн Щедрины, Шостаковичы ӕмӕ Чайковскийы уацмыстӕ. Фӕндзӕм июны та Дрездены культурӕйы галуаны музыканттӕ кӕндзысты Прометей, зӕгъгӕ, ӕмӕ ӕндӕр уацмыстӕ. Зӕгъӕн ма ис иу хабары тыххӕй дӕр, базыдтам ӕй абон. Уӕрӕсейы ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты министрады Цӕгат Ирыстон управленийы зынгхуыссын ирвӕзынгӕнӕн сӕрмагонд хайады кусджытӕ бабӕрӕг кодтой сидзӕр сывӕллӕтты хӕдзар Ласкӕйы хъомылгӕнинӕгты. Ахӕм фембӕлд сарӕзтой «Добро», зӕгъгӕ, акцийы фӕлгӕты. Ирвӕзынгӕнджытӕ паддзахады ӕвджид цы сывӕллӕттӕ баззад, уыдонӕн ӕрбахастой, зилынмӕ сӕм цы ӕрмӕджытӕ хъӕуы, ахӕм дзауматӕ. Уымӕй уӕлдай ма хъазӕнтӕ ӕмӕ зӕрдӕлхӕнӕн лӕвӕрттӕ. Сывӕллӕтты хӕдзары разамынд уазджытӕн загътой бузныг, уӕдӕ сыл сывӕллӕттӕ дӕр зӕрдиагӕй бацин кодтой. Бафтаудзыстӕм ма уыимӕ Цӕгат Ирыстоны управленийы зынгхуыссын ирвӕзынгӕнӕн сӕрмагонд хайады кусджытӕ сӕхи хардзӕй ахӕм акци саразынц ӕрвылаз. Ныр та уал эфиры цыбыр рекламӕ. Уӕрӕсейы Конституцимӕ гӕсгӕ алы адӕймагӕн дӕр бар ис йӕ сывӕллоны рӕвдауӕндонмӕ кӕнӕ скъоламӕ раттынӕн. Растдӕр зӕгъгӕйӕ та, паддзахад хъуамӕ сараза уымӕн ӕппӕт гӕнӕнтӕ ӕмӕ фадӕттӕ, фӕлӕ фӕстаг азты нӕ бӕстӕйы арӕх сӕхгӕнынц скъолатӕ ӕмӕ рӕвдауӕндӕттӕ. Иуӕй-иу рӕтты та сӕ баиу кӕнынц, ома скъола ӕмӕ рӕвдауӕндон нымад ӕрцӕуынц иу кусӕндоныл. Вӕййы афтӕ дӕр ӕмӕ канд юридикон ӕгъдауӕй нӕ, фӕлӕ ма сӕ сӕ бӕстыхай дӕр иу свӕййы. Уыцы уавӕр фылдӕр хауы хъӕутӕм. Куыд ахады уыцы хъуыддаг сывӕллӕттыл? Иу ран скъола ӕмӕ рӕвдауӕндон куы кусой, уӕд уыцы хъуыддаджы хорзӕй цы ис, стӕй дзы цы ис ӕвзӕрӕй та? Уӕдӕ цавӕр цӕстӕнгас ис уыцы хъуыддагмӕ хъӕуты цӕрджытӕм ӕмӕ ахуыргӕнджытӕм? Уый цыппӕрӕмы раиртасдзысты нӕ программӕ Комӕй-коммӕйы аразджытӕ. Амоны йӕ, куыд зонут, афтӕмӕй ме мкусӕг Гуыбаты Людӕ. Абон ӕй уазӕгуат ӕрбахуыдтам нӕ студимӕ. Хъуамӕ нын хуымӕтӕг ӕвзагӕй бамбарын кӕна, ахуырады цавӕр хъуыддӕгтӕ цӕуы, уый. Людӕ, ӕгас нӕм цу, стыр бузныг кӕй нӕм саккаг кодтай абон. Дӕ зӕр хорз. Людӕ, цӕмӕн дӕ бафӕндыд ацы темӕйыл аныхас кӕнын ӕмӕ дӕ программӕйы цавӕр фӕрстытыл ӕрдзурдзыстут? На уый скъолаты темӕ, куыдӕй зонӕм, афтӕмӕй нӕ комӕй-комӕй фӕдзурӕм хъӕуты фарстытыл, ӕмӕ ацы хъуыддагыл нӕ цӕст цӕмӕ ӕрхӕцыди. Фехъуыстам ӕй, ӕмӕ, зӕгъгӕ, нӕ республикӕйы районтӕй иуы бынтон разы не сты уыцы ног реформӕйы, ома рӕвдауӕндӕттӕ ӕмӕ скъолатӕ иумӕ баиу кӕнынмӕ кӕй хъавынц, уый. Канд юридикон ӕгъдауӕй нӕй, цӕмӕй сын иу сӕргълӕууӕг уа, ӕрмӕст афтӕ нӕ, фӕлӕ ма цӕмӕй дыууӕ куыстуаты дӕр уой иу бӕстыхайы, ома сын цӕмӕй иу сӕр уа, афтӕ. Уыцы хъуыддаг хорз уыдзӕн, ӕвзӕр уыдзӕн, цӕмӕ расайдзӕн, уый сбӕрӕг кӕндзыстӕм нӕ программӕйы. Уӕвгӕ бирӕ скъолатӕм рӕвдауӕндӕттӕ кусынц ныридӕгӕн афтӕ, куыд юридикон ӕгъдауӕй, афтӕ сӕ куыст дӕр ис иу бӕстыхайы. Ӕмӕ нӕм уыдзӕни уазджытӕ, уыдон дзурдзысты хуыздӕр куыд у, кӕйдӕрты зӕрдӕмӕ цӕуы, ма иумӕ кӕй кусынц рӕвдауӕндӕттӕ ӕмӕ скъолатӕ, уый иннӕты зӕрдӕмӕ нӕ цӕуы. Мӕ мах раиртасдзыстӕм уыцы лыстӕг хабӕрттӕ. Цӕуыннӕ цӕуы, цӕмӕ цӕуы, хорзӕй дзы цӕмӕ, ӕвзӕрӕй цы ис, цӕмӕ расайдзӕн. Уыцы хъуыддӕгтыл дзурдзыстӕм. Ӕмӕ ӕнӕуый та цы хъуамӕ ӕрцӕуа, цӕмӕй скъоламӕ рӕвдауӕндон баиу кӕной уыцы хъӕуты дӕр? Феликс, ныр уыцы хъуыддаг канд Ирыстоны нӕ цӕуы, фӕлӕ ӕнӕхъӕн Уӕрӕсейы дӕр. Ӕмӕ фӕстаг азты уыцы хъуыддаг цыренӕй-цырендӕр кӕны, скъолатӕ иу кӕнынц рӕвдауӕндӕттимӕ, уӕвгӕ канд рӕвдауӕндӕттӕ нӕ. Бирӕ скъолатӕ сыхгӕнынц ӕмӕ сӕ баиу кӕнынц. Свӕййы иу сӕрмагонд скъола, иннӕтӕ та фӕхуыйнынц дӕлхайӕдтӕ, филиалтӕ кӕй хонынц, уыдон. Ӕмӕ уавӕр афтӕ у, ӕмӕ, зӕгъӕм, бирӕ адӕм кӕм нӕй, уыцы хъӕуты цӕрджытӕ сӕ сывӕллӕтты ласын бахъӕуы фылдӕр адӕм кӕм и, скъола уӕрӕхдӕр, стырдӕр кӕм у, уырдӕм. Ӕмӕ уый баст цӕимӕ у? Фылдӕр ам ис экономикон къуылымпыдзинӕдтӕ, социалон фарстатӕ. Уӕрӕсейы уавӕр бынтон хорз кӕй нӕ уый зонӕм рагӕй дӕр. Мӕ уымӕ гӕсгӕ бахъуыди йе уыцы реформӕ саразын. Алы цӕстӕнгас йӕ ацы хъуыддагмӕ куыд дын загътон, афтӕмӕй скъолатӕ дӕр иу кӕнынц, йе зӕгъӕм, ахӕм цаутӕ дӕр вӕййы, ӕмӕ кӕмдӕр дард хъӕуы сӕхгӕдтой скъола. Ермана фарон Башкирийы уыди уыцы видео апарахат интернеты, ӕмӕ сывӕллӕтты бахъуыди цӕуын иннӕ хъӕуы скъоламӕ хъӕды уылты. Ӕмӕ цӕуынц фӕрӕттимӕ ӕмӕ кӕрдтимӕ. Иуӕй сӕхицӕн фӕндаг кӕнынц. Километры? Километртӕ дын нӕ зӕгъдзӕн, фӕлӕ дзы ӕртӕйӕ фылдӕр и. Ну, уым дӕрддзӕф Дзӕбӕх дард, фӕлӕ Феликс диссаг ма уый мидӕг и, ӕмӕ ма иуӕй сӕхицӕн фӕндаг кӕнынц, ома къутӕртӕй мӕ къудзитӕй нӕ, фӕлӕ сӕхи хъахъхъӕнынц бирӕгътӕй дӕр. Уымӕн ӕмӕ хъӕдулты цӕуынц, ӕмӕ ӕмӕ дзы тӕссагдзинад дӕр и сывӕллӕтты. Уӕлдайдӕр изӕрыгон ахуырты фӕстӕ рацыдтӕ ӕмӕ уже изӕрдалынгты. Ерма хъуыды кӕн, зымӕгон та уӕлдайдӕр. Хъуыддагмӕ дӕхи ахастдзинад нӕ бамбӕрстон, нырма мӕм ам нӕ фӕбӕрӕг кӕд куыд уый хорз у ӕви уӕддӕр ӕвзӕр, ӕви йӕм ахӕм цӕстӕнгасӕй нӕ кӕсы? Куыд у, Феликс, науи журналистӕн йӕ уый ӕвдисын нӕ фӕхъӕуы, ома Ома та практикӕ зӕгъӕм, тенденци, мӕнӕ уыцы тенденци кӕй ӕхгӕнынц хъӕуты, уый тенденци дӕ зӕрдӕмӕ цӕуы? Науи куыд у, ер мӕнӕ зӕгъӕм, малокомплектный кӕй хонынц, ома гыццыл сывӕллӕттӕ кӕм и, нӕ, уыцы скъолатӕ, дам, сыхгӕнӕм, зӕгъгӕ, уымӕн ӕмӕ сыл хардз бирӕ кӕнынц бюджетӕй. Фӕлӕ иннӕрдыгӕй куы ркӕсай, уӕд уыцы цалдӕр сывӕллоны ахуыр кӕнынц ахуыргӕнджытӕ мӕ цы сахуыр уайы индивидуалон хуызы. Ома, мӕнӕ репетитормӕ куыд фӕцӕуынц, нӕ, афтӕ ды цӕуыс хъӕуккаг скъола, хъӕуккаг сывӕллон, мӕ ды уыйбӕрц зонындзинӕдтӕ исыс, алы бон дӕр дӕу фӕрсынц, алы бон дӕр дӕ цӕттӕ кӕнын хъӕуы. Мӕ зонындзинӕдтӕ фылдӕрмӕ хуыздӕр нӕ кӕнынц, иуӕй хорз у. Мӕ уыцы хъуыддаджы уымӕн ӕмбал нӕй, ома гыццыл сывӕллӕттӕ дзы кӕй малкӕмӕ дӕр цӕст дард цӕуы алы бон дӕр. Уымӕй у тынг хорз. Иннӕмӕй бюджеты хӕрдзтӕ, дам, бирӕ сты. Фӕлӕ ам, ӕвӕццӕгӕн, ахъуыды кӕнын хъӕуы Бирӕ хатгӕ фарстатӕ дзы. Зӕгъӕм, мах абон куы сӕхгӕнӕм уыцы скъола, зӕгъӕм, хӕххон скъола райсӕм, нӕ? Хӕххон хъӕу хатыр. Сӕхгӕдтой скъола, ӕмӕ уыцы сывӕллӕттӕ цӕуынц иннӕ скъоламӕ. Ӕмӕ дзы уӕд рауайы интернаты хуызӕн, уымӕн ма алы бон сӕ нӕ ласдзынӕ. Ермӕнӕ зӕгъӕм, Мацутӕй куыд у, афтӕ. Уым скъоламӕ уырдӕм ласынц алы бон, алы бон нӕ, фӕлӕ дзы къуыригӕйттӕ фӕвӕййынц уым сывӕллӕттӕ. Мӕ сахуыр вӕййынц уым скъолайы цӕрын, мӕ иппӕрд кӕнынц сӕ бинонтӕй. Уый дзы ӕвзӕр хъуыддаг. Иннӕ хабар, хъӕу сахуыр вӕййы мӕ дзы фӕсивӕд нӕй, мӕ дзы сывӕллӕттӕ нӕй, ӕмӕ гыццылгай уыцы хъӕуы фӕсивӕд ахуыр нал вӕййы, ӕмӕ уӕд афтӕ уайы, ӕмӕ ӕрыгӕттӕ чи сты, уыдон архайынц уыцы хъӕуӕй ацӕуыныл, уымӕн ӕмӕ дзы нӕдӕр куыст и. Ахай дӕр. Йе ма хъуыды кӕн дӕхӕдӕг нӕ, Феликс, нӕдӕр дзы скъолайы, нӕдӕр дзы рӕвдауӕндон йе хъуамӕ цӕмӕ ӕркӕнон ардӕм ӕз мӕ бинонты, мӕ ӕргом Мама, цы куысты бынӕттӕй уыдон дӕр дзы фесӕфдзысты, уыдон дӕр нал уыдзысты ахуыргӕнджытӕ ма афтӕ дарддӕр ма хъӕу афтӕмӕй скуынӕг уыдзӕни. Уый мӕмӕ гӕсгӕ, о, бирӕ бирӕ фӕзилӕнтӕ дзы ӕвналӕнтӕ. Мӕнӕ ер ӕз мӕхӕдӕг суадагӕй дӕн ӕмӕ уым дӕр ер рӕвдауӕндон, сывӕллӕтты рӕвдауӕндон ӕмӕ скъола кусынц иу бӕстыхайы. Ер, ӕвӕццӕгӕн, уыцы фарста дӕумӕ нӕу, фӕлӕ уӕддӕр ды куыд хъуыды кӕныс, ер Хуыцау бахизӕд исты ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕр, уӕд куыд алы фӕткмӕ гӕсгӕ нӕ кусынц скъолайӕн дӕр йӕхи уагӕвӕрд, рӕвдауӕндонӕн дӕр, уӕд куыд кӕндзысты, ома ам дӕр иу бацӕуӕн, иннӕ ран дӕр иннӕ бацӕуӕн, уӕд сын куыддӕр ӕмгуыст кӕнын сӕ нӕ хъӕуы, уыцы фарста та куыд куыд лыг кӕндзысты, ома куыд рацӕудзысты уыцы фарста, йӕ ристы хабар зӕгъгӕ ӕрцыди. Ӕнӕнхъӕлӕджы цауды зӕгъыс, ома Хуыцау бахизы зынгсирвӕзт. Зынгсирвӕзт у. Нӕ уый же куыд зонын, нӕ, афтӕмӕй алы ахуыргӕнӕндоны дӕр хъуамӕ уа бӕлвырд фӕндӕгтӕ, ралидзӕн бынӕттӕ, адӕмӕн ӕдасдзинадмӕ, ӕдас бынатмӕ рацӕуын кӕм уа, ахӕмтӕ. Ӕмӕ ер цӕмӕй ахӕм скъола рӕвдауӕндон саразай, нӕ, уый тыххӕй дӕр хъуамӕ цавӕрдӕр домӕнтӕ ма сӕххӕст кӕнай, уымӕн дӕр регламенти цавӕрдӕр хъуамӕ дзы ӕнӕнхъӕлӕджы цауты министрад дӕр бабӕрӕг кӕна ӕмӕ дзы йӕ къух сӕвӕра, о, ай бӕззы, афтӕ бай иугондӕй кусынӕн. Ӕмӕ дзы ӕнӕмӕнгӕй уӕд хъуамӕ уа ацӕуӕнтӕ сабитӕн дӕр, скъоладзаутӕн дӕр, хистӕр скъоладзаутӕн дӕр. Мӕ уыдӕттӕм кӕсын хъӕуы бынаты. Раст зӕгъын хъӕуы бӕлвырдӕй нӕ зонын, ӕвӕццӕгӕн дзы ис махӕн дӕр регламент, фӕлӕ уый зонын рагӕй дӕр нӕм нӕ рӕвдауӕндон ис скъолаимӕ иумӕ кусынц. Бафӕрсон иу фарст ма дӕм ратдзынӕн. Зӕгъӕм, ис ахӕм хъӕутӕ, ӕмӕ ӕппындӕр скъола дӕр кӕм нӕй, рӕвдауӕндон дӕр кӕм нӕй, уыцы хъӕутӕн та уӕд цы гӕнгӕ у? Уыцы хъӕуты цӕрджытӕн цы бакӕной, кӕдӕм цӕуой? Феликс, ахӕм хъӕуы ис, зӕгъӕм... Цӕгат Ирыстоны ис? Ис, ис. Мӕнӕ, зӕгъӕм, горӕтгӕрон районы, нӕ? Хъӕу Дӕргъӕвс, хохы Дӕргъӕвс. Мӕ Дӕргъӕвсмӕ цӕуынц Фӕзыхъӕуӕй, Ламардонӕй, стӕй ма нал ӕй хъуыды кӕнын иннӕ хъӕу, фӕлӕ ма Дӕргъӕвс сывӕллӕттӕ дӕр. Цалдӕр хъӕу, Хъӕрмӕдоны сывӕллӕттӕ дӕр ма. Цалдӕр хъӕуы сывӕллӕттӕ цӕуынц уыциу бынатмӕ, уымӕн ӕмӕ иннӕ бынӕтты нӕй нӕдӕр скъола, нӕдӕр рӕвдауӕндон. Дӕргъӕвсы дӕр рӕвдауӕндон нӕй. Мӕ ма йӕ рахъуыды кӕ, уырдӕм хъуамӕ ӕрыгон зӕгъӕм, ног чындз ӕрцыди, нӕ? Мӕ ракӕс-бакӕс кодта ӕмӕ загъта, ам мӕнӕ мӕ сывӕллӕттӕн уавӕр нӕй, зӕгъгӕ. Мӕ йӕ дзаумӕттӕ атымбыл кӕндзӕни, йӕ мойагӕн дӕр зӕгъдзӕни, ам фадӕттӕ нӕй нӕ сывӕллӕттӕн, цом горӕтмӕ цом. Мӕ уый ӕвзӕр у мӕ-иу мӕ хъӕуккаг хохаг хъӕутӕ афтид кӕнынц, мӕ уый хъуыдиаг фарста у. Нӕ зӕрдӕ дардзысты ӕмӕ кӕй нӕ сафтид уыдзысты, уӕддӕр нӕ хъӕутӕ ӕмӕ дзы ногӕй та цард кӕй зилдух кӕй кӕндзӕни ӕмӕ дзы ногӕй кӕй сырӕздзысты ног рӕвдауӕндӕттӕ ӕмӕ ног скъолаты. Стыр бузныг, абон нӕм кӕй ӕрбацыдтӕ уазӕгуаты, Людӕ. Стӕ ма телевизормӕ кӕсджытӕн иу хатт сӕ зӕрдыл ӕрлӕууын кӕндзынӕн. Абон нӕм уыд нӕ телеканалы программӕ «Комӕй-коммӕ» амонӕг ме мкусӕг Гуыбаты Людӕ. Ныхас кодтам ахуырады ног фӕзилӕнты тыххӕй. Бӕлвырддӕр темӕ цыппӕрӕмы раиртасдзысты программӕ «Комӕй-коммӕ-йы уазджытӕ. Мах та хизӕм нӕ иннӕ хабӕрттӕм. Дзӕуджыхъӕуы стӕсаздзыд цӕрӕг хъуамӕ бафида ивар, нацистон нысӕнттӕ интернеты кӕй парахат кодта, уый тыххӕй. Ахӕм уынаффӕ йын рахаста тӕрхондон. Йӕ митӕй фехӕлдта экстремистон архайды ныхмӕ тох кӕныны закъоны уагӕвӕрдтӕ. Хабары тыххӕй фехъусын кодта портал фынддӕсӕм регион барадхъахъхъӕнджыты информацийыл ӕнцайгӕйӕ. Куыд рабӕрӕг, афтӕмӕй ӕрыгон лӕппу йӕ социалон хызӕджы равӕрдта иу видеоскъуыддзаг. Иуӕй-иу кадрты дзы фенӕн уыдис фашистон свастикӕ. Афтӕмӕй та уыцы символтӕн Уӕрӕсейы закъонмӕ гӕсгӕ бынат нӕй. Уӕ зӕрдыл уын лӕууын кӕнӕм, амынд барадхӕлдӕн йе фхӕрды хуыз у административон. Тӕрхондон ӕмбырды лӕппу йӕ рӕдыдыл басаст ӕмӕ йӕм уый тӕрхонгӕнӕджы зӕрдӕ фӕфӕлмӕн кодта. Ныр хъуамӕ бафида ивар. Уӕвгӕ куы нӕ фӕлӕууа ӕмӕ ма дыккаг хатт исты ахӕм митӕ куы равдиса, уӕд ӕй дзуапп дӕттын бахъӕудзӕн уголовон ӕгъдауӕй. Уӕрӕсейы скъолаты гӕнӕн ис ӕмӕ фӕзындзӕн ног предмет. Уый тыххӕй фехъусын кодта Уӕрӕсейы ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министр Вероника Скворцова. Ныхас цӕуы ӕнӕниз цардыуаджы программӕйыл. Йӕ ныхӕстӕ йын адӕмы размӕ рахаста информацион агентад ТАСС. Дзырдӕуы, зӕгъгӕ, дам, ног программӕ кусдзӕн сывӕллӕтты цыппар къордӕн. Сӕ кармӕ гӕсгӕ алы сывӕллонӕн дӕр дӕтдзысты алыгъуызон зонындзинӕдтӕ. Ӕхсӕзаздзыд сывӕллӕттӕн буары сыгъдӕгдзинад, астӕуккаг кълӕсты ахуырдзаутӕн та бауарзын кӕндзысты спорт ӕмӕ ӕнӕниздзинадмӕ куыд ис фӕкӕсӕн, уый тыххӕй информаци. Хистӕр кълӕсты ахуырдзаутӕн радзурдзысты фыццаг медицинон ӕххуыс саразыны мадзӕлтты тыххӕй. Проект аразджытӕ ма архайдзысты фӕсивӕд спорты алы хуызтӕм разӕнгард кӕныныл дӕр. Уӕрӕсейы хицауад Паддзахадон Думӕмӕ бахаста сывӕллӕтты лагерты куыстимӕ баст закъоны проекттӕ. Амынд дзы сты ӕдасдзинадӕн бӕрнондӕрӕй дзуапп дӕттыны ногдзинӕдтӕ. Ахӕм хӕслӕвӕрд йӕ бӕрны уӕвӕг кусджытӕн радта хицауады сӕрдар Дмитрий Медведев. Министртӕ хъуамӕ фӕхадгӕдӕр кӕной сывӕллӕтты фӕлладуадзӕн рӕстӕджы ӕдасдзинады домӕнтӕ. Уый иу, иннӕмӕй та ма хъуамӕ уыцы хӕстӕ кӕйфӕнды къухы ма уой. Кӕй бӕрны сӕ бакӕной, уыдон та зонгӕ кӕндзысты ӕдасдзинады карздӕр домӕнтимӕ, стӕй сӕ куы фехалой, уӕд бафхӕрыны мадзӕлттимӕ. Хицауады уал уыцы хъӕппӕристӕм ӕркастысты ӕмӕ семӕ сразы сты. Ныр каст уыдзӕн ӕрмӕстдӕр паддзахадон думӕмӕ. Хабӕрттӕ фӕсхохӕй. Хуссар Ирыстоны хъӕппӕрисджын фӕсивӕд бавдӕлдысты ӕмӕ ӕрвылрайсом рацӕуынц велосипедтыл тезгъо кӕнынмӕ. Сты Цхинвалы цӕрджытӕ. Сӕ сӕйраг хӕсыл нымайынц ӕнӕниз цардыуаг фидар ӕмӕ парахат кӕнын. Дӕ райсом хорз, зӕгъгӕ, арфӕ сыл ӕрцӕуы алы хатт дӕр. Сӕ къахӕй зилгӕ цӕуӕн фӕрӕзтыл уынгтӕм ратулынц райсомы хсӕз сахатыл. Ахӕм фӕтк сӕхицӕн ныффидар кодтой суанг уалдзӕджы ӕмӕ йыл абоны онг сӕ къух нӕ исынц. Хуымӕтӕджы нӕ фӕзӕгъынц, дӕ райсом куыд райдайай, афтӕ дӕ бон дӕр ахӕсдзӕн, зӕгъгӕ. Ацы фӕсивӕдӕн сӕ физикон хъӕппӕрис ӕдзух расайы рӕсугъд ӕнкъарӕнтӕм ӕмӕ хорз зӕрдӕйы ахастмӕ. Ныртӕккӕ уын цы ӕрмӕг равдисдзыстӕм, уым дӕр уыцы хорзӕх бӕрӕг дары ӕмӕ йӕм бакӕсут. Велосипедыл сбадынмӕ ацы фӕсивӕд се ппӕт уайтагъд нӕ фӕцарӕхстысты, уӕлдайдӕр цалдӕр азы йӕм хӕстӕгдӕр куы нӕ бацӕуай, уӕд. Фӕлӕ сӕйрагдӕр у, зӕрдиагӕй дӕ куы фӕнда, уӕд уый. Дӕлӕмӕ дӕр уӕлӕмӕ дӕр цалдӕр хатты йеддӕмӕ нӕ ахаудзынӕ, уый хыгъд де фсӕн ӕфсургъы рохтыл ӕрхӕцдзынӕ. Афтӕмӕй зӕрдӕйы тас дӕр цыдӕр фӕвӕййы. Ӕнӕниз цардыуаг сӕм кадджын у, ӕмӕ йыл ӕнувыд дӕр уымӕн сты. Уӕдӕ цы хӕрынц ӕмӕ ма цы спортивон хуызтӕм се ргом здахынц, уымӕ дӕр бӕрнонӕй кӕсынц. Бирӕ истытӕ йын нӕ хъӕуы уымӕн, зынаргъ тренажертимӕ кусынӕн та алкӕмӕн фадат нӕй. Изӕры та фӕскуыст сӕ тыхтӕ велосипедты фаг нал вӕййынц. Сӕумӕкъуырццӕй фӕндӕгтӕм рацӕуынӕй ма хуыздӕр рӕстӕг кӕд хъуамӕ ссардтаиккой. Баныхас кодтой ӕмӕ йӕ бакодтой. Ном дӕр ма йын ӕрхъуыды кодтой сӕ хъӕппӕрисӕн, зил къахӕнцайӕн, зӕгъгӕ. Катается нам прекрасно, катается не первый год. Фыццаг хатт не сбадтӕн велосипедыл, фыццаг азыл нӕ дӕн ӕнувыд. Фӕлӕ мын ацы аз цас ног адӕймӕгтимӕ базонгӕ уӕвыны фадӕттӕ рхаста, уымӕн зӕгъӕн дӕр нӕй. Уыдон дӕр мӕнау ӕнӕниз цардыуагмӕ тырнынц. Кӕмӕндӕр йӕ зӕрдӕмӕ цӕуы райсомӕй раджы фестын, Кӕйдӕрты та исчиты фӕтасӕнтӕ фӕдзӕбӕхдӕр кӕнын фӕнды. Хӕдӕгай, кӕд ма исчи хъусы, исчитӕй чи хъӕрзы, уыцы адӕмӕй, уӕд йӕхицӕн велосипед балхӕнӕд, ӕнӕниз уыдзӕн, бауырнӕд уӕ. Фӕсивӕды зӕрдӕмӕ афтӕ тынг фӕцыд сӕ ног хъӕппӕрис, ӕмӕ сын ӕнӕуымӕй сӕ цард аддӕр нал кӕны. Сӕ балцвӕд алы хатт дӕр сӕхӕдӕг равзарынц сӕ зӕрдӕйы ахастмӕ гӕсгӕ, куы сӕ цӕлхдурты сӕрты хизын бафӕнды, куы та лӕгъз фӕндагыл сыххуытт кӕнын. Фӕлӕ сӕ фӕсвелосипедтӕ сӕ куыстмӕ цӕуын кӕй хъӕуы, уый дӕр сӕ нӕ ферох вӕййы. Выходный ошамбойдом Цъунормӕ, Шодмӕн, Чамбойдом, Ошамбойдом, Ошта-Флогмӕ, Тбилисырдӕм. Ну, потому что у всех бывает времени, и поэтому мы по выходным уже дальше едем. Райсом дыууын фарӕстӕм май велосипедтыл дугъы архайджыты нымӕц бауыдзӕн дзӕвгар фылдӕр. Сӕ акци сӕ фӕнды фӕуӕрӕхдӕр кӕнын, ӕнӕниз цардыуаг парахат кӕнынмӕ ӕхсӕнады ӕргом аздахын. Йӕ саразыныл бакуыстой Хуссар Ирыстоны хӕххон къахдзоныгъты спорты ӕмӕ сноуборды федерацийы разамынд. Акцийы архайыны бар радтой алы кары адӕймӕгтӕн дӕр. Куыд зӕгъынц, афтӕмӕй дзы йӕхи хуыздӕр чи равдиса, уыдоны истӕмӕйты схорзӕхджын кӕндзысты. Куыд хистӕр поколение афтӕ нӕ фӕнды, цӕмӕй нӕ молодежь стабильно заниматься кӕна, активно заниматься кӕна спортӕй. Ну, ӕрмӕст велоспортӕй нӕ, фӕлӕ главный спорт дӕр, ӕмӕ сфӕнды спорт дӕр. Мӕ айтхӕй нӕ бафӕнди, цӕмӕй доздевотимӕ нӕ цӕстӕм кӕнӕм адӕмы сывӕллӕтты желающих не обязательно, чтобы школатӕ дӕр, алчидӕр кӕй фӕнды, кӕй дӕттӕг фӕнды усодӕмӕн нӕ фӕнды зӕгъын, цӕмӕй доздевотич бошеви. Ахӕм акциты фӕрцы фӕсивӕд фӕцалх вӕййынц ӕнӕниздзинадӕн пайда чи у, уыцы мадзӕлттыл. Ӕмӕ ма ныртӕккӕ кӕй уынут, уыдонӕй хуыздӕр дӕнцӕг ссарӕн кӕм ис. Уӕдӕ сӕ уӕнгрог уӕвынӕй ӕмӕ хъӕлдзӕг зӕрдӕйы ахастӕй дӕр сӕ хъӕппӕрис ӕнӕхъӕн боны дӕргъы ифтонгӕй фӕдары. Хъулаты Юрий ахӕм хабӕрттӕ Хуссар Ирыстонӕй. Йӕ гуырӕнбон сбӕрӕг кодта нӕ республикӕйы ӕмӕ Уӕрӕсейы адӕмон ахуырады сгуыхт кусӕг, филолог Хъайтыхъты Тамарӕ. Каст фӕцис Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты филологон факультет. Ахуырады къабазы фӕкуыста 45 азы. Йӕ фӕлтӕрддзинад ӕмӕ профессионалон миниуджытӕн республикӕйы разамынд скодта уӕлдай аргъ. Иу ахадгӕ ӕхсӕнадон кӕнӕ культурон цау дӕр ӕнӕ Тамарӕйы профессионалон зонындзинӕдтӕй нӕ цыд. Йӕ куыст бӕстонӕй кӕй кодта, уый хъуыстгонд уыд канд республикӕйы нӕ, фӕлӕ ма Уӕрӕсейы ӕндӕр регионты дӕр. Хъайтыхъты Тамарӕ куыста бирӕ бӕрнон бынӕтты. Уыд Дзӕуджыхъӕуы администрацийы ӕхсӕнадимӕ бастдзинады информацион хайады разамонӕджы хӕдивӕг, фӕстаг азты та уыд Хӕлардзинады республикон хӕдзары директоры хӕдивӕг. Ныр та кӕны ӕхсӕнадон куыст. Культурӕйы кусӕгӕн арфӕйы ныхӕстӕ зӕгъынмӕ ӕрбацыдысты Дзӕуджыхъӕуы сфӕлдыстадон интеллигенци, ӕхсӕнадон архайджытӕ, хиуӕттӕ ӕмӕ хӕлӕрттӕ. Амондджын уыцы адӕймаг вӕййы, ӕмӕ адӕмӕн лӕггад чи кӕны, уый стыр амондджын адӕймаг. Тамарӕ та йӕхи куы райдыдта студенты бонтӕй фӕстӕмӕ педучилище каст фӕци, университет каст, уӕдӕй фӕстӕмӕ лӕггад кӕны адӕмӕн. Мӕ уый алкӕй къухы не фты. Тамарӕйы схонын амондджын адӕймаг, акӕсут-ма, цас дзыллӕтӕ ӕрбацыд. Алы рӕтты куыста, йӕхицӕн ном скодта. Адӕм ӕй бирӕ уарзынц, уымӕн ӕмӕ йӕхӕдӕг у нувыд адӕмы. Мӕ адӕмы чи уарзы, уый адӕм дӕр уарзынц. Уый нӕ программӕйы фӕстаг ӕрмӕг нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ нӕ ног фембӕлдмӕ.